Царна тӀелатар дан цига тӀебахча, церах Хьарис ибн Малик олуш кхарна новкъахь дуьхьал кхета. ТӀаккха иза схьалаьцча, цо олу-кх ша иман дилла вогӀуш вара ша олий. ТӀаккха кху тобанна коьрта хӀоттийна волу ГӀалиб ибн Ӏабдуллахьа, иза дӀа а ваьхкий, цхьана асхьабе дӀало, иштта ларве иза олий. ТӀаккха вукхунга хьо иман дилла вогӀуш ву я цхьа ямартлонна вогӀуш ву хьан иза ма ца хаьа. Цундела цхьана дийнахь-буса тхоьцани собар дар хӀума хир дац, хьуна иман диллинехь а, ца диллинехь а тхуна гуча а вер ву, олий, дӀа а ваьхкий, шен тӀемалошах цхьаьнга дӀало, иштта и ларвеш хила, нагахь и цхьа ямартло я гӀерташ хилахь, тӀера корта дӀакхуссур бу ахь цуьнан, олий. ТӀаккха иштта иза оьций, дӀабоьлхий, уьш шайн тӀелата Ӏалашо леринчу нахана цига тӀекхаьччу хенахь, малх дӀабуссучу хенахь, иштта цу хенахь дӀакхочуш, юха цул тӀаьхьа церан коьрта волчунна мелла тӀегӀоьртий, малх дӀабузале йолчу хан чохь цига тӀегӀоьртий, цхьанхьа дӀалечкъина Ӏаш хуьлу. Юха хӀокху керстачунна геннахь цхьа Ӏаьржалла го цуьнан шен хӀусамнене, олу цо, иштта жӀаьло, хӀумо, хьан цхьа дӀаяьхьна хӀума яц те, догахь цхьа дийнахь шена гина йоцу цхьа Ӏаьржалла ма го шена олий, дика дехьа. Хьажий зудчо, яц шен цхьа хӀума, шен хӀурма шен меттахь ю олий, тӀаккха хьаба шен чу олий, шен Ӏад кхуссу цо, цкъа туху цо, цига шозза туху цо, и кхо тугӀуш дерг и цига дӀалечкъина Ӏаш волу, цуьнан кхеташ хуьлу хӀорза, цо шен кхетта болу чу схьабоккхий, охьабуьллуш, шолгӀаниг туху и белшах кхета, цуьнан иза а схьабоккхий, охьабуьллуш, гучувалахьа, меттахвалахьа, эскар гучудолу, ткъа кхеран Ӏалашо буьйсанна уьш дӀа а таьйтина тӀелатар ю. Цундела и Ӏалашо йоха ца ян, и шена кхеташ ерг лалуш, дӀа сатуху цо. ТӀаккха цкъа, шозза а ша нийса тӀетухуш буй чу гуш бу хӀокхунна, тоьхча, хӀокхо олу, тӀелетта эскар хилча-м, оццул шена тӀе хӀума тоьхча меттах ца волуш Ӏойла дац стаг, олий, хӀума дац цигахь тӀаккха. Олий, кхин тӀе а ца воьдуш, хьо Ӏуьйранна цига хьайн яхча, хьайн беша яьлча, и шен чӀунаш схьадалахь цигара, олий, шен хӀусамнене, иштта паргӀат волу иза. ТӀаккха важа-м лаьтташ, цига дӀалечкъина Ӏаш стаг ма хуьлий, цунна, цул тӀаьхьа буьйсанна хьан тӀелатар а дой цара, вуьш йийсаре вийриг, хонца йоккхург, иштта тола а боккхий, цигара хьан юхабогӀу. Цул тӀаьхьа, وفي صفر من هذه السنة, оцу шарахь юха оцу баттахь, сафар баттахь, كانت سرية غالب بن عبد الله الليثي أيضا, иштта и ГӀалиб ибн ӀабдуллахӀ коьртехь волуш, юха тӀаман тоба йохуьйту элчано إلى فدك олучу метте, فأصابوا نعما وقتلوا وسلموا. Цигахь юха хонца йоккхий, дийнаташ далош, цига вуьш вен вей, толам боккхий, хьан юхабогӀу цигара. ТӀаккха кхузахь иштта буьйсанна тӀелатар дан тӀебеӀа я, буьйсанна уьш дӀадийначу хенахь тӀелета. ТӀаккха хӀокху вукху хьанна вай дийцина долу буьйсанна тӀелатар, цӀеххьана тӀелатар, иза муха дина я хӀунда дина, я муха нисделла цу тайпа дерг аьлча, вуьшта аьлча, Цхьана керста нахана хьо тӀелатар дан гӀерташ хин бусулба дино хьуна бакъо луш яц, вуьш лаьттачохь царна тӀелата, цкъа цаьрга кхо хӀума кховдийна а бен. Цаьрга дине догӀий шу, ца догӀу, тӀаккха тхуна тхан куьйга кӀелахь даха реза дуй шу, тхуна ял луш дац, тӀаккха царна кхаа дийнахь, царна хан лой я, шайн ойла е, олий, цара кхин жоп ца лохь, кхоалгӀачу дийнахь тӀелетташ. Иштта ду хила дезаш дерг низамехь. Ткъа иза доцуш хӀокху вукханна тӀелатар, я иштта кхин йолу цхьацца меттигашкахь динарг, и муха дина ду, я хӀунда дина ду, иза я маца деш ду цу тайпа дерг, маца дан бакъо ю аьлча, и даӀват дӀакхаьчна йолчу метте, и дин девзина йолу меттиг ю, цигахьа и царна и ца деша дан тӀелатар дан йиш ю цаьрца даӀват, и дин девзаш, и дин дӀакхаьчна йолчу метте, амма и дин тӀе ца лаьцна йолу меттиг ю, цига цӀеххьана тӀелатар дан йиш ю. И дан йиш йоцуш ерг, царна цкъа дин дуьхьал кхайкхо дезаш ерг, цаьрга тӀе ца лацахь бен, хьан юха тӀелатар дан йиш йоцуш ерг, и дин кхаьчна йоцуш болу мохк, я кхаьчна йоцуш йолу, и девзаш йоцуш болчу наха царна, цаьрца хила дезаш ду. А вуьшта диллича, и буьйсанна тӀелатар, иза тахана цхьаьна лелош долу тӀеман хӀилланех цхьаъ ду-кх иза. ТӀеман кийча боцчу хенахь нахана хьо цу хенахь тӀелаьцча, хьан ка алсам долу, вукхунна хилларг кхетта а валий, цуьнан карара долу дерриге. Цундела и хӀума чӀогӀа коьрта хӀума ду, и буьйсанна, и адам тийначу хенахь, Ӏуьйранна сатосучу хенахь тӀелатар дар, иза чӀогӀа и тӀелеттачун коьрта Ӏалашо, коьрта болх бу иза, вукхарна чӀогӀа зене болх хуьлуш а бу иза бохучарна. ТӀаккха цул тӀаьхьа: وفي ربيع الأول من هذه السنة, аччарахь, РабиӀул-Аввал баттахь, كانت سرية شجاع بن وهب الأسدي, ШужаӀ ибн Вахб Асди коьртехь волуш тӀаман вуьйту элчано, إلى بني عامر بالسي, Бану Ӏамир тайпана тӀелатар дан Си олучу меттехь, ناحية رتبة من وراء المعدن, и Рукбат агӀор йолу МаӀдин тӀехьа нислуш. فأصابوا نعما كثيرة وشاء, дуккха цара цигахьа и дийнаташ, устагӀий иштта кхонца йохьуш, схьа а бохуш. ТӀаккха уьш 24 стаг хуьлу, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахийтинарг, кхара иштта буьйсанна некъ беш дийнахь дӀа а туьйсуш, доккху цига тӀелатар. Цул тӀаьхьа, وفي ربيع الأول من هذه السنة, аччарахь, ац баттахь, РабиӀул-Аввал баттахь, كانت سرية كعب بن عمير الغفاري. КаӀб ибн Ӏумайр ГӀифаричун тоба, и коьртехь волуш, тӀеман тоба йохуьйту элчано, إلى ذات أطلاح, Зату Атлахь олучу метте, فقتلت السرية إلا رجلا جريحا. И тоба ерриге кхелха цигахь, церан дийна а ца вуьйш. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 15 стагах вовшахтоьхна тоба хуьлу цига яхийтинарг. Уьш ислам дине кхайкха аьлла яхийтина хуьлу элчано, амма вукхара кхарна тӀелатар а дой, хӀорш 15 кхерах цхьаъ бен дийна а ца вуьйш, вейта хуьлу уьш тӀаккха. Кхелха цигахь вукхара воь, иза цхьаъ лаза а вой, дийна вуьсий юха Мадинате схьакхочу. ТӀаккха وفي هذه السنة, аччарахь, كانت سرية زيد بن حارثة إلى مدين, Мадьян олучу метте йохуьйту элчано тоба Зайд ибн Хьариса коьртехь волуш, فأصابوا سبيا من أهل ميناء, цигара кхара йийсаре бой нах, Мина олучу меттера нах йийсаре дуьйций, уьш балош юхабоху. Цигара йийсаре бина болу нах балош юхабаьхкина Мадинатехьа, шайн йийсаре бинарш дӀасабоькъучу хенахь, арахь белхаш хезий ара волу, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун ду, хӀун хилла, олий хаьттича, иштта и йийсаре бина дӀасабаьхна болу нах, шайн йиша, ваша, дег, да, нана, бер, дег, иштта дӀасакъастийна, цунах боьлхуш бу уьш олий. ТӀаккха цига омра до Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаса ма къастабе уьш олий. ХӀинца йийсаре бинарш дӀасабоькъучу хенахь, да, бер, нана, бер ду. Ахьа цхьаннен нана дӀа а елла вукхунна доьзалхо дӀавелча, хӀара нани доьзалхо, да доьзалхо, я хӀусамда, хӀусамнана, я иштта кхидӀа. Уьш къаьста а вовшийн, хьо догахь ву, хӀара ву, кхана ду, хьо хьайниг оьций дӀавоьду, хьо шийниг оьций дӀавоьду. И цхьаьна доьзалера берш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш къасто ца магийра. И цхьаьна доьзал берш, цхьаьна доьзал берш, уьш цхьаьна дӀало, цхьаннен дӀало луш балахь. Амма уьш вовшийн бекъа ма бекъа, дӀаса ма къастабе аьлла. Йийсаре бина болчу керста нахаца цхьаьна къинхетам. Цаьрца а цхьаьна вара Элча къинхетаме, иштта долу хӀуманаш лардеш, иштта гӀиллакхаш дара Элчан. وفي جمادى الأولى من هذه السنة, ат шарахь, Джумадал-Ула баттахь, كانت سرية مؤتة, Муъта олуш йолу метте яхийтина гӀазотан тоба. فقتل الأمراء الثلاثة, цигахь воь Элчано хӀоттийна волу, цу тобанна тӀе хӀоттийна волу кхо амир, ثم فتح على يد خالد بن الوليد, цу Халид ибн Валид карахула АллахӀа толам ло царна. ХӀара вай хӀинца дийцина болчу толаман тӀе чӀогӀа дика масал, чӀогӀа дика нисдале. Муъта долу гӀазот, царна девзаш долу гӀазот ду. ГӀазотанна, шайн гӀазот дожар бахьана хӀун хуьлу, Элчано керста нахана, румхошна геланча вохуьйту. И цуьнан вохуьйтина волу геланча воькху цара цигахь. Иза цкъа бен хилла а дацара иштта, и дерриге Элчан, а дерриге гӀазоташ юкъахь цу тайпа. Ша цу замангахьа чӀогӀа тамашийна хӀума, чӀогӀа къоршаме хӀума а дара цу тайпа дерг хилар, геланча вовшийн цхьаммо вуьйш хуьлуш дан дацара. Ткъа кхузахьа Элчано вохуьйтина волу геланча вийнера, цуьнан чӀогӀа оьгӀаз воьду Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Элчано 3000 эскар вовшах а тухий, цига лата доккха эскар, 3000 вовшах а тухий. Амма дова а дукха лоьху ницкъ Далла а ма дай. ТӀаккха иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 3000 тӀемалочуьнца кечдой эскара, царна амирш билгалбоху Элчано. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу эскаран тӀе Зайд ибн Хьариса амир хӀоттаво. ТӀаккха тӀе билгалдоккху цо, нагахь Зайд ибн Хьариса кхалхахь амир, тӀаккха цул тӀаьхьа Джаъфар ибн Абу ТӀалиб хир ву шуна олий. Нагахь Джаъфар кхалхахь, Ӏабдулла ибн Равахьа хир ву шуна олий. Кхо амир билгалвоккхуш ву. Цхьа кху тайпа дерг кхул хьалха а хилла а дацара. Зайд ибн Хьариса ву амир, и кхалхахь Джаъфар ву шуна, и кхалхахь Ӏабдулла ибн Равахьа ву шуна олий, кхо билгалвоккху. Цул тӀаьхьа Элчано иштта эскар кечдой, новкъа даккха волало, тӀаккха ша цо и билгалдахар юкъахь цхьа генна ишар санна хезаш ду-кх, хьоша я кхарна юкъахь кхечу беш. ТӀаккха новкъа даккха кечдина долчу эскар юкъахь и билгалваьккхина волчу амирах цхьаъ волу кхоло Ӏабдулла ибн Равахьа, иза бӀаьргах хи долий тӀаьхьара Мадинатана Ӏадика еш, иштта велхар дуссу-кх цуьнан. Да. Иштта дуьне, нах вистхуьлу цуьнга, дуьненан хьокъехь валар я эхарт олий, цу и муха вер техьа аьлла, цунах велхарш а, жоьжахати, и муха ла деза техьа, и сурт муха ган деза техьа аьлла. Коьрте даьлла велхарш а олий, ю гуттар а Ӏадика еш, дог ойбуш, нехан цигахь байтанаш олий. Иштта дӀа новкъа дала долало эскар. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кечдина долу эскар, Пайхамар ша новкъа доккху эскарге, шен весет еш, цаьрга Ӏадика еш, новкъа доккхуш араволу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа кхарна дуьхьал кечделла долу эскара ХӀиракъл паччахьо декъа Балкъа олучу меттехь кечделла долу эскар 100 000 хуьлу. Цул тӀаьхьа долу дехьа-сехьара махкашкара вовшахтоьхнарг кхин 100 000 хуьлу. Вуьшта аьлча, 200 000 эскар хуьлу, 300 000 эскарна дуьхьал кечдинарг. Уьш вовшах ховш хуьлу царна, хуьлу? ТӀаккха иштта аццул доккха эскар дуьхьал къаьхьа де ма дай, 300, 3000. 300 000. 200 000. А? 200 000. ХӀокхерниг дуьйцу ас. 3000. 3000. 3000 ду бусулбанийн эскар. 3000 эскарна дуьхьал кечдинарг 200 000 эскар ду дуьхьал кечдинарг. ТӀаккха инзаре хӀума ма дай иза, и башхалла, муха, хӀокху юкъахь къаьстар ма бац. ТӀаккха цу эскара и къаьхьа де ма ду, олий, цуьнах цкъа пайхамаре хабар дӀахьуьйту вай, олий, совцош. И эскар и къаьхьа де ду, вай я пайхамаре хьал довзуьйту вай, цо я тӀе гӀо доуьйту вайна, тӀе гӀо доуьйтур ду цо вайна, кхин я эскар тӀе доуьйтур ду цо вайна, я цо дӀа тӀеяхийта эр ду вайга. Цо тӀеяхийта бахьа, вай дӀа тӀеяхуьйту ма дац, цунна а хила хьа кхунах. Амма хьанна хаьа, цо гӀо даийта мега, я цхьа ала мега цо, цхьа цунах, цуьнга кховдадо вай хӀара гӀуллакх, хӀокху кепара хьал хир дуй ма ца, хӀокху кепара эскар дуй ма ца, дуьхьал кечделла. Иштта и къамел хуьлу, вай Ӏалашо билгалъяьккхина арадевлла ду, вай Ӏалашо чекхйоккху. ХӀун а хилахь, хуьлу, дӀахир, олий, ца олу цара пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин тӀехь сацам хуьлий, цхьа кехат ца доуьйтуш, пайхамарна цхьа стаг ца воуьйтуш, цара шайн тӀелатар дӀадоладо, ши эскар вовшах кхета, тӀаккха дуьххьара хаьржина волу, хӀоттийна волу, эскарна коьртехь волу амир Зайд ибн Хьариса кхелха, цул тӀаьхьа пайхамар билгалваьккхинарг ДжаӀфар ибн ТӀалиб ву. ДжаӀфар ибн ТӀалиб важа Зайд ибн Хьариса кхалба кхелхина байракх схьаоьций, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб чу воду, цуьнан аьтту агӀо куьг дӀадоккху. ТӀаккха шен и дӀадаьккхича, цу заманашкахь къаьстина чӀогӀа коьрта хӀума, и байракх ю, и латта яр иза хилла. И дега ойланаш, эскарийн ойбуш йолу агӀо ду иза, хьайн эскар толамехь ду, эшамехь ду хьуна хоуьйтуш йолу агӀо ю иза. И байракх и чӀогӀа ларвеш хилла, ларво езаш хилла хӀора эскаро, и вукху эскарийн чӀогӀа Ӏалашо а хилла, и шен дуьхьал йолу байракх охьатохар. ТӀаккха и хьан байракх хьуна хьалха мел го, сан эскар чу хьан доьдуш ду, олий, со ву тӀаьхьависнарг бохуш, дӀа чу гӀерта хьо, хьан байракх тӀехьа ган йолаелча, го хьуна хьо я эшош вуй, тӀаккха хьан дог ойла южу. Ткъа цундела и байракх карахь йолчун цу амире коьрта хуьлуш йолу Ӏалашо мелла а цига чу вахар, мелла а дӀавахар, ша цхьалха водахь а цига дӀа юкъа вахар хуьлуш хилла. ТӀаккха иштта Зайд ибн Хьариса кхелхича, байракх охьа ма йоьжний, сиха катухий, шолгӀа амир ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб схьаоьций байракх, дӀа чу хьоьду, цуьнан аьтту куьг доккхий, юкъа байракх йожайо, шен и йожийча байракх йоьжний тиш яц вай иза ма-дийццара. Цо катухий, аьрру куьг царна байракх схьаоьций, юха дӀа чу хьоьду, цуьнан аьрру куьг доккху, аьрру куьг даьккхича байракх йожий тиш яц, цо катухий, шен ши даьккхина долу куьйгаца буха йисина йолу. Ши пхьаьрш, цаьрца царна юкъахь муха и схьаоьций, юха а дӀа чу хьоьду, и тӀаьхьара ДжаӀфара кхелха цигахь. ТӀаккха и кхелхича, хӀинца виснарг Ӏабдулла ибн Равахьа ву. Ӏабдулла ибн Равахьа, кхахь де ма ду, 200 000 эскарий дуьхьал летта, баш 3000 бен вац. Хьалхара амир кхелхи, шолгӀа амир кхелхи, стаг воха хьал ма дай. Жима ойла кхерстаккхун хӀу дича, пайхамар билгалваьккхина амир ма вай, хӀу дича, муха ойла кхерста цуьнан, делахь сацам хуьлий, байракх схьаоьций, дӀа чу хьоьду Ӏабдулла ибн Равахьа. Иза а кхелха, тӀаккха и кхелхича, пайхамар билгалваьккхина кхоъ ма вара. ХӀорш кхоъ и кхелхина, а хӀинца кхидӀа мила ву? Цхьа амир ца хилахь ма, цхьа хьалха ваьккхина гӀуллакх дӀа ца дахийтахь ма, даьржар ду гӀуллакх, толам дуьйцучохь дац, мелхо боккха эшам хилла ца Ӏаш, дуккха кхелхар бу, цхьаммо куьйгалла деш ца хилахь. А мила билгалваьккхинарш берриге кхелхина, дӀабоьжуш цӀийнан цӀе яьлла тӀом бу, хӀун до билгал, мила воккху вай? Цхьана асхьабо схьаоьцу байракх, хьаьнга ло вай хӀара байракх, мила хӀотто вай кху метте, олий, цо мохь туху, гонах болчара хьо хӀотто хьоьгахь юьту байракх, ша вац кху меттиган вогӀуш стаг шега, ша хьакъ волуш йолу меттиг яцара, олий, цо Халид ибн Валиде дӀало байракх, хӀокхуьнца барт бо вай, хӀокхуьнна хӀара хуьлуьйту вай, амир реза дуй? Ду, олий, байракх цуьнга дӀалой, Халид куьйгалла доху цигахь. ТӀаккха буьйсий тӀейогӀий тӀом сецна, тӀом сецча эскар дижина ду, цхьа Халид воцург, Халида муьлха агӀо хӀун дер, муха хӀилла дер те аьлла, онда эскар ма ду, 200 000, 3000 эскаран дуьхьал. Цуьнан тӀеман хӀилла лело ойла еш, Халида тӀаьххьара сацам хуьлу, эскара дин эскар са хилли хийца олий. ХӀинца ша Ӏарбу маттахь эскар хамис олий девзаш ду. И хӀун ду, хьалхе хуьлу цуьнан, дехье-сехье хуьлу цуьнан, юккъе хуьлу цуьнан, тӀехье хуьлу цуьнан. И пхи гӀолцун позици ду цунах хуьлуш, юха цу эскарехь. ТӀаккха и дуьхьалчеран иза хуьлуш ду, хьо цхьана дийнахь, шина дийнахь леттача, хьайна дуьхьал болу нах гина, церан хьал, чӀогӀа мила летта, цхьа юккъера барам, оценка хӀотталуш хӀума хуьлуш ду-кх уьш. ТӀаккха хӀокхо и дерриге эскар хийца деза олий, хьалха берш тӀехьа хӀиттабо, тӀехьа берш хьалха боху, аьтту берш сехьа боху, сехьа берш дехьа боху, и дерриге эскар хуьйцу. ХӀинца Ӏуьйранна селхана сарралц тӀом беш хенахь цхьа нах гина цу дехьарчарна. Тахана Ӏуьйранна дӀахӀоьттича, ша берш гуш берш кхин нах бу, байракхаш ло бес-бесара, хӀокхеран кера кхин байракхаш, вукхеран кера кхин байракхаш. ТӀаккха хӀинца вукхарна сатесна юха тӀаме хӀиттича гуш дерг, ша дерриге керла эскар ду. Керла байракхаш ю, керла нах бу, керла батош ю, ша дерриге хӀокхахь леттачарна догӀу дехьа берш гина ма бац. ХӀинца хӀорш бу, а цигарчарна хӀорш бу, хьалхарчарна тӀехьарнаш бу, и кегадо-кх Халида декъа, и эскар. ТӀаккха вукхеран дог-ойла ерриге южу, Дала даг чу кхерам тосий, хӀокхарна царна коьрта чу хӀун до, хӀокхарна инзаре эскар тӀедеъна вайн. Цхьанний дин эскарна юкъахь цхьанний гина йоцу батош ю хӀорш ерриге. ТӀаккха ма хӀорш хӀокхеран хиллачул кхин оццул эскар тӀедеъна кхузий, дукха эскар тӀететтина кхузий олий, церан оццехь дог-ойла южу-кх. Цигара вуьш бовдуш, бовда бовдуш, иштта цу юкъара эскар Халидас ара а доккхуш, кхерах 12 тӀемало бен кхалха а ца кхелхаш, хӀорш хьаюхабоху Мадинате. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хӀорш схьа а кхачале, Хаьа, и Делера хаамца, и дерриге ши асхьабашна дийца а дуьйцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш схьа а кхачале, цигахьа лелларг. Зайд ибн Хьариса схьаийцира байракх. Иза кхелхира олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб схьаийцира байракх. Иза кхелхира олу пайхамар. Цул тӀаьхьа Ӏабдулла ибн Равахьа схьаийцира байракх. Иза кхелхира олу пайхамар. Иштта асхьабашна дуьйцуш волуш, бӀаьргах хьоьхуш, чӀогӀа холчахь гӀайгӀане волуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цул тӀаьхьа олу пайхамар, цул тӀаьхьа Делан туьрех цхьана туьро схьаийцира байракх олий. Сайфун мин суюфиллахь, Делан туьрех цхьана туьро схьаийцира Халид ибн Валид, тӀаккха толам а баьккхи цара олий. Хьажалахь, толам баьккхи вай дийцинчун тӀехь. Аццехь толам баьккхи цара олий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта уьш схьа а кхачале дуьйцу, цул тӀаьхьа эскар Мадинате схьакхочу, Мадинате эскар схьакхаьчча, нах дуьхьал боьлхий, цу эскаран дуьхьал боьлхий, царна юьхьмарш тӀе латта детта буьйлу-кх, чан етта, песок етта буьйлу-кх. ТӀамах девда даьхкина ду шу, ягӀийта кхузара. Ца оьшу, оьшуш дац шу зударий, бераш, эскаран дуьхьал доьдий, кхерадела девда ду шу тӀамах олий. Пайхамар собар, аша хӀун до, аша хӀун дуьйцу олий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал волий, уьш бевдда бац, валакиннахумул куррар олу. Уьш мелхо, иншааллахӀ, олий. Уьш мелхо юха а шайн тӀелатар болуш, тӀелата кечаман, шайн тӀаман йилланца хьан юхабевлла бу, цунах бовдар дац иза. И толам бу мелхо. Кхетий? Цигахь ша хилларг цу тӀам юкъара Халид ибн Валид и эскар хӀаллак ца хуьлуьйтуш, маьрша цо цу юкъара арадаьхна, иза толам лелира. Кхетий? Нахана, хӀинца элчано хӀоттийна кхин йолуш, нахана и муха хеташ дара, муха гуш дара и сурт, хӀорш тӀамах бевдда баьхкина, шу дӀадолу нах дац шу, шу девдда даьхкина шу, тӀамах девдда шу, аьлла, царна дукха чӀогӀа оьгӀазе болуш, наха дуьхьал бахана зударш а царна, царна тӀе чан етташ, эскаран дуьхьал дахана, и хьал хӀоттийнера, элчано и мелхо толам лелира. Мелхо элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дешнашца царна уьш схьа а кхачале билгал а даьккхинера. Иштта Зайд кхелхира, ДжаӀфар кхелхира, цул тӀаьхьа Ӏабдулла ибн Равахьа кхелхи, цул тӀаьхьа Делан туьрех цхьана туьро кера эций, и байракх, тӀаккха толам а хили царна, цуьнан керахула АллахӀа толам а бели царна, толам а бели аьлла, толам билгалбаьккхина. А толам хӀун толам бара, важа эскар охьа а аьтта баьхкина бацара хӀорш, я важа эскара йийсаре бина баьхкина бацара хӀорш, я важа эскара дерриге дӀа а дахана баьхкина бацара хӀорш. Цу юкъара маьршахо эскар арадаьккхина Халида. Маьрша цу юкъара зе мелла а кӀезиг хуьлуьйтуш, оцу 200 000 эскарна юкъара арадаьккхина хӀорш юхабахкара, элчано иза толам лелира. Кхетий вай иза дийцина долу, и толам бохуш долчу хӀуманна маьӀна цуьнан шуьйра кхетам бу цуьнан, шуьйра маьӀна ду цуьнан. Деккъа толам аьлча до цхьа вайна, цхьа дукхахьолахь, я массарна а девзаш долу цхьана ахь коьрта хӀума тоха хьан кадалар, деккъа и дац, и цуьнан чӀогӀа готта маьӀна ду цуьнан, чӀогӀа цхьа оцу маьӀнашна юкъара цхьа готта маьӀна ду иза. Толам и бу бохуш. Толама, цу толамашха цхьа дакъа ду и иштта дерг. А вуьш толам бохучунна, цунна дуккха шуьйра кхетам бу. И толам элчано иштта лерира, уьш цу юкъара маьрша схьабахкар толам лерира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа гӀайгӀане волуш, къаьсттина ДжаӀфаран сагатдеш, ДжаӀфар Пайхамар шича вара-кх иза, Абу ТӀалиб кӀант вара-кх, Ӏали ваша. ТӀаккха иза кхелхина, цунна сагатдеш, тӀаккха иштта цуьнан тӀаьхьа боьлхуш болу зударш, уьш дӀасовцабе, ма белхийта олий, элчано цхьаъ вохуьйтий, иштта омра дойтий, ца совцахь царна тӀе чан тохий, совцабе уьш олий. Стаг велча велхар ша иза мегаш дара динехь, мегаш доцуш дерг маьхьарий хьоькхуш, я тӀера чет эцош, ТӀаккха иштта цу кепара, я цхьа мегаш доцу дешнаш дуьйцуш ваьлхар, иза дара мегаш доцу дерг. Иштта цу хьолах, олу элчано, и ма леладайта цаьрга, олий. ТӀаккха иштта элчано Джаъфар охӀлунна юург кечъе, юург хьо царна, олий, царна юург а йохьуьйту, юучуха мукъаза бу уьш, церан ойланаш гӀайгӀане бу уьш, бохам беана царна тӀе, олий. Цунах вайна билгалдолург, стаг веллачу суннатехь дерг, шайн стаг веллачо яа хӀуманаш кечъяр дац. Суннатехь дерг, цу стаг велла гергарнаш балахь, лулахой балахь, цара кечъян яа хӀума, иштта тезет царна дӀаяхьа езаш ю иза. Тезет даьллачаьргара, церан тӀаьхьара бух дисина бепиг дӀадаа дезаш дац. Цаьрга мелхо ахь дӀаяхьа езаш ю тезет даьллачарна. ХӀорш яа хӀума дагайогӀучохь бац, хӀора кхеран яа карах дер дац, хӀорш тӀаккха мецар хир бу, яа хӀума яа карах ца долуш. Цундела кхарна дӀаяхьа езаш ю вай аьлла, и юург кечйина лулахо волчо, гергара волчо, царна сагатдан дезаш ду яа хӀума дӀаяхьа. Вайна юкъахь лелаш дерг санна, стаг ма-веллехь, цунах кхаъ хилла цига дӀа а вахана, цига важа везаш вац. Иза дац суннатехь дерг. Суннатехь дерг мелхо, и бохам шайна тӀебеанчунна и юург дӀаяхьар ду. Цул тӀаьхьа иштта гӀан го Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхелхина волу кхо эмир, ялсамани чохь царна кечдина цхьа хаза маьнгеш долуш, Ӏабдулла ибн Равахьи маьнга мелла а цхьа сеттина болуш гӀан го-кх. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀан Ӏабдулла ибн Равахьа гӀогахь. ТӀаьхьара Джаъфар кхелхича, мелла а ойла кхерстира-кх цуьнан байракх хьаэца, ца эца аьлла. Иштта цуьнах бара цуьнан маьнга сеттина аьлла. И вукхара санна сиха катоьхна а эцна, дӀа ца яхьара-кх, цуьнах бара цуьнан маьнга иштта сеттина, олий. ТӀаккха Джаъфар хьокъехь олу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шен даьккхина долчу шина куьйга метта АллахӀа цуьнан шиъ тӀам белла, ялсамани чохь шен луъучуьнгахула дӀасалелар волуш, олий. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Ӏумар олура, Джаъфар кӀанте цул тӀаьхьа, Элчано и билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, ша цуьнга кхойкхуш я цуьнца къамел дечу хенахь, ши тӀам болчу ден кӀант, олий. ЦӀе яккхара цо цунах. Ма аллара Джаъфаран. Иштта цу кепара дӀадоьрзу и Муъта олуш долу гӀазот. Уверен, хаттар шо сан цхьа Джаъфар майра, Джаъфар ма вац, ну, сеттина майра, хьан ца яц. Иза со ву аьлла, чо тӀай кхо амиру дина, уьш дуьххьара юхабовлларна дика хир дац, тӀаккха хир бац и улам. ХӀокху Ӏамош хир бац боху ду-кх иза. Бойдан хир бара-кх уьш, тӀаккха. ТӀаккха кхин хьал хир ма дарий? Ау шоьнца бовда вуьш ма бевдда. Дин 200 эзар эскар дӀа ца даханехьа, хӀинца Халида динчуха вукхер дин цхьа дакъа дедда цигара. Цара, масала, хӀинца хӀокху кехат дайтар Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динера дукха дика хир дац, иштта ма леттачул. ТӀаккха тӀекхетар ма вара уьш. ТӀекхетар ма вара уьш, хьуна шайн тӀекхечча дӀалетар ма вуй, аса ма бан тӀекхетар, масала. Дика хир дара аьлла цхьа иштта хадам балур бац вай, и церан ойла хилира, тӀаккха цара хьалдаьккхинарг хӀун дара, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара гӀуллакх чекхдаккха аьлла дахийтиний вай, вай гӀуллакх чекхдоккху, цунах хуьлург хир аьлла. Иштта дан ду, масала, хӀинца цхьаммо, хӀинца паччахь ву боху, да, оцу цигахь хӀун ду хьажа, тӀелатий цецдаккха цигахь. ДӀавуьйла, хьуна хьадийцина долу оцу сурт кхеча а ду, цигахь долчунна хьажа. Хаам бу дийш вац. Цигахь. Хьажал. Хьажал, хӀокхахьа, хӀинца вай тӀехдевлли, хӀинца ахь аьллачу тӀера дагадеа суна. Цига хила хӀума хаьа хьуна, цига Ӏакъидат хӀума хириг. Цигахь олу Зайд ибн Хьариса, цигахь олу, хӀара хӀинца юкъахь дуьйцучу хенахь тӀехдевлира вай. Иштта хӀара доккха эскар ду, вай хӀоккхул кӀезиг ду, хабар дахьийтича цо кхин тӀебахкийта мега, я омра дойла цо, цо омра дахь тӀаккха дӀалетта делчахьана девлла вай, олий, иштта дӀадуьйцуш хуьлу церан шайн юкъахь хьовший, ойланашка хьовсуш, вистхуьлуш, дуьйцуш, бохкуш. ТӀаккха тӀаьххьара сацам Зайд ибн Хьариса муха бо, собар даьлла. Толам дукхаллица боккхуш бу. Я керстанийн эскар дукха ду аьлла ду иза, я кӀезиг ду аьлла оьшуш ду иза. Дац, толам АллахӀера бу, дуьло вай тӀом бо. Элчано дахийтиний вай. Уьш дукха хилар, вай кӀезиг хилар доьзна цхьа хӀума дац, вай Ӏакъидат ю. Ӏакъидатта толам дукхаллех доьзна бац. Уьш дукха бара аьлла, я вай кӀезиг дара аьлла, вайна эшам хир бац, я уьш кӀезиг бара аьлла, вайна толам а хир бац. Вай я цхьана болх тӀе а биллина, элчано арадаьхна ду, вай вай болх чекхбо. Хилла шу ду уьш 200 эзар, 200 эзар бен буй, 2 миллион хуьлийла уьш. Толам дукхаллех доьзна дац, олий дӀатӀелетта. ТӀаккха хьуна магар и йоккха ван йоккху цара. 200 эзар эскар кхана хьалхара додакх ма-дарра аьлча. Ша верг ве дӀа ца ваханехьа, дин эскар дакъа, и Халид, и гӀуллакх динчул тӀаьхьа, дода царна боккъал юкъара. Ара долий, дода царна юкъара дӀадуьйла. Цига болу церан аьтто, и юха бовла цу юкъара ара бовла. ХӀорш 200 эзар эскарна юкъахь ма бу. 3000 бен ма вац хӀорш. ХӀорш царна юкъахь ма бу, хӀорш дийна ара бовлар. Кхелнах ас 3000-х 12 стаг бен вац. 12 тӀемало бен кхелха ца кхелха. ХӀорш тӀе ца кхийча хьан ара бовла кхаш бовла? О, и ю Ӏакъида цундела, и къаьхьа ду. Цундела и церан латар дола муха делла хьажал хьо, а? 12 дин ас гӀазотехь, 12 стаг бен кхелхина. И кхо амир волуш. А, и кхо амир висна кхин исс. А, кхин кхелхина вац. Ца. ТӀаккха сурта муха отта мега? 12 стаг кӀелакх, тӀаккха и 12 стаг дац вукхара дӀа къайлаваьккхина хӀума ма вий, тӀаккха окхана хьагуш дерг дац, кхара юкъара цхьа а саг вий а ма ца вийна вайна. Иштта луш ма дий, Ӏалуш ца. Байракх ма юуш ма хилий, иза шолгӀа хаттар хӀун дан? Амиро хӀунда хьош хилла байракх? Цул хьалха даим амиро хьош хилий байракх? Я хӀокху меттехь хила дац, я Ду дера даимана. Уьш цхьа шен хьоле хьаьжжина цхьа кхечуьнга дӀаелла билгалваккха, Адам, вуьшта амир боху. Бу амир, амир доцхьана вахен рулит деш хуьлуш ма вац, амир боху. Хьала, Адам, Ӏа элар, тоьхна байракх царна вуьйш ю. Ну, хуьлуьйту вай дац, хьан цу гонахьчарна гина-кх иш. Вуьйш цу гон. Ша байракх никъ ма юй, вахь ма южи. Ну, Ӏа йоьжна мегаш ду дац, ас вуьйцург дац, иза, хӀа, иза вуьйш гинарш цу гонахьчарна ма ца гинийш, а ерш хийца, дийхьа-сехьа ерш хийца, оцу тӀе ерш панике бевлла хилча дац, тӀаккха Ӏа йоьжна вел олуш, цхьа а дакъа а дац, хьагуш цхьа а хӀума а дац, тӀаккха ерш бийлуш бан а бийта аьлла дац. Иштта хийца суна. Вуьшта чӀогӀа вай дарс эца дезаш дерг, вай тидаме лаца дезаш дерг, цу юкъара и Ӏакъидат ю. Вай и Ӏакъидат ю вайн цундела оьшуш ерг. Вайна е 3000 стаг сацам муха бо, 200 эзар эскарна дуьхьал воьдуш ду вай аьлла. Хьовша дагабовлар-м хилла эцу эскар, хӀун до вай аьлла. Пайхамаре кехат дохьуьйту вай, стаг вохуьйту вай, хоуьйту вай аьлла. Я хӀун до вай аьлла. Амма сацам муха хуьлу тӀехь хилла чу ду уьш 200 эзар? 200 эзар бен вуй уьш? Вай 3000 ву-кх, вайгахь Ӏакъидат ю-кх. Дукхаллица бац и толам. Вай дукха дара я вай кӀезиг дара аьлла хуьлуш бац и толам. Олий, дӀа, оцу Ӏакъидатца дӀа чу бахана болу уьш толам ца хила йиш ма яцара тӀаккха. ТӀаккха церан эшам царна хила йиш а яцара, цу Ӏакъидатца чу бахана болу. А цундела, ойла е, цу Ӏакъидатца чу бахана болу масийтта дийнахьа, оцу 2000 эскар, цхьа герз а ма ца уьш, бевдда тӀехула дӀабевлчхьана, ца бевлла уьш. 3000 эскар тӀехула дӀадеха даьлчхьана, 200 эзар эскар лийр ма бу уьш. Амма масийтта дийнахь царна дуьхьало а еш, эскар латта муха делла, буьйса а йоккхуш, буьйса йоккхуш, шайн дӀаса а долуш эскар юха Ӏуьйранна тӀе а летташ, хӀара кхо и амир кхалхалц, юха Халидца ойла а еш, эскар хийца а хуьйшуш, и ша дерриге муха лаьттина 3000 эскар, 200 эзар эскарна юха. Айн цхьа сурт хӀоттае до цхьа, и цхьана майданахь уьш дӀахӀиттина муха хир бу? 3000 эскаро мел меттиг дӀалоцуш, 200 эзар эскар ду важа. Цара, церан чаккхе юьхьиг гуш а хир ма яц. Мижахь, муха царна юкъара ара а ма вала, царна го баьккхина, хьан тӀетаттабелла ма бу уьш, къахьде ма ду. Царна деккъа церан дуьхьале ма ца латтало хӀокхаьрга, царна го ца байта, уьш тӀехьа тӀе ца латийта, и дуьхьале ма ца латтало. А цу юкъара даьккхина Халида и эскар ара. Аслан, а тӀаккха и Халид ву со олу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул говза вуй ховш ду, хича и тӀаман. ХӀокхахь а эр ду-кх вай тӀаккха, хӀокхахь а эр ду-кх вай, говзаллах доьзна ма вац и толам. Дан дац, амма тӀаккха и говзалла йий хууш ма ду, масала, Пайхамар ша хьалхе а волуш, Халид хьан ца дехкина эца, вай тӀаман деган. Ас муха баккхийта, ваши, ваши кхо, иштта хьалха хӀунда вехкина цо? Вуьш а иштта цхьа гӀийла бу бохург ма дац, и церан гӀийла нах хилла важа бохург ма дац, вуьш-м дӀа лечча ма бари, дӀа чубоьлхуш бари, хӀинца юхабовла Ӏалашо яцара, тӀаккха коьрта кхо амир дӀакхелхича цхьана агӀор хилла хир ю-кх Халиди. Аса уьш а гӀийла хилла бохург ма дац, уьш Халидалла, уьш цуьлла, и воли верг бен ма ца хӀоттийни. И агӀо хир ю. Вуьшта, и ша хӀинца и байракх яхар хӀинца ха дахьар хеза цунна амирс ховш ю. ТӀаккха пайхамар гӀазотехь хилча, пайхамарс ховш хилий? Пайхамар билгал йохуш хилар, пайхамар цхьанна керло я билгал воккхий. Пайхамар дӀайогӀуьйтуш долу, эскар дӀадогӀуьйтуш делахь, я цу тӀам юкъахь лаьтташ ша юкъахь волуш, тӀам юкъахь далахь, цхьаъ билгал воккхий, цхьаьний карлуш ярх, дехьа дукха хьа ма даьккхира вайна гӀазош. Пайхамар цхьаьнга Абу Бакаре луш, Ӏалига луш. Цхьа коьрта ца гилуш ду иза? ХӀунда аьлча ша вуй иза тӀом беш чан хуур долуш коьрта хилла ушун хьалха беш. Ацу Ӏалашан царна шан хӀун ду? Ладно, а вукхана 200 000 эскара хууш хилий аша 300 де воцу? Цхьа информация хилла. 3000. Вай, 3000. Не, позиция хийцара, мо цхьа дуьхьа хьабохуш. Кхин царна иштта ца аса хууш хилла, ца хилла. Далахьа. Далахьа, шаьш санна баций. Дуьхьал дуьхьал ма кхеттехь, иска дуьхьал ма кхеттехь, гуш хилла ду царна шаьш санна баций. Цундела Ӏакъидат. Хууш хилла я, ца хӀинца, хӀунда аьлча, цара дин гур бен, хууш хилла ду ба. Ва алейкум салам. Базари? Не, сан боху, царна дин гур бен хилча, цхьана буьйсанна, и кел батош хӀокхахь болчарна шен висел. Из фронт шу. Дагмадайни царна. Фронт шу ца хецар. Вон яхь бешна, кху сия бош, тӀаккха муххан гур ду де, кхинаш ду. Ну, вуьшан тийш хила хир бу аьлла, ца хецна, 3000 вай. И хьалайчун ашан бац. Римлянаш бац, уьш хӀокхахь дуьхьал хиларш. Римлянаш? Римлянаш бац, уьш. А. Цара мел бер эскарш тош ма ца ло, цара шайн полкаш хилла. И полкаш, иштта полкаш хийца а хуьлуш. ХӀокхаьрга са а доцуш, вукху тӀема бу. Хьажа, цара тӀом беш дина. И церан шпорт, цара дӀахӀиттинехь, царна кел хьаеана информация, цаьрга массаьрга дӀакхачийна ма ю цара. Цара цу 300 го бина уьш Ӏаш хиллехь, уьш кхера а беза, юхабойр бацара, кхера а беза. Кел ватош. Царна хуур ма дара, тӀе ца веана иза. Флангаш ларъеш ма хилла, шайн депо ма ца окружить бина ма бац уьш. Флангаш ларъеш, отряд ма хуьлу. Середина, я, сихьа. Ну, иза я, цо окружить бина хӀума бац, я, цо? А, хир бац. Муха далахь 3000, инзаре кӀезиг ца ло. Иза дагадеана. 200 000 царна тӀаьхьа бахана, оцу 200 000. КхидӀа. Хьан тӀаьхьа бахана? Ну, тӀом кхидӀа дӀа ма бахана. Муха далахь, всё, тӀом дӀабирзина. ДӀабирзина тӀом. ТӀаьхьа муха бел уьш, вукхарна юкъара доккха цхьа дакъа дан ма дедда. Нет, дедда, ас боху. Муха, битва, сражение проиграть дина цара, но кхидӀа буьйцуш болу тӀом полностью всё, мир заключить дина. А, дӀадерзина. ДӀадерзина. ТӀаккха и римлянаш хӀун бохура, и римлянаш. Европе. А, уьш эшинарш тӀаккха мила вара тӀехьара? Оцу хьай. хьаехкари, Осман. Османс хьаехкари. Османс ешкина Священный Рим ю. Рим яц. Полный Рим ешина. Аса Осман. Полный из ешина дӀачакхетна ю. Осман. А дӀаяхар дац вай дуьйцуш дерг. Амма кхуза толам баьккхина уьш, шайн дӀабахана хӀорш, шайн хьабаьхкина. Вукхеран Ӏалашо чекх ца яьлла, амма вукхара церах дика катоьхна, хӀорш хьаюхабаьхкина. Иза Питерса цул тӀаьхьа просто муха кхин хӀумма ца. Рима миза йолуш. Цул тӀаьхьа царна дуьхьал юха Табук гӀазот а цул тӀаьхьа юха а хуьлу, вайна тӀаьхьа хьадогӀур ду. Уьш юха богӀу аьлла, пайхамар ша волуш юкъахь Табук гӀазоте воьду. Ну, цига уьш ца богӀу. Догахь хилча гӀо дика кхетта. Ца богӀу, ца богӀу. Кхин те. Табуке кхаччалц дӀавоьду элча эскарца, ну, цига ларбой, цига шорта денош дохий. ЮхавогӀу цига цара. Ца богӀу. Цул тӀаьхьа ар-рабиӀ, доьалгӀа дерг. ГӀиллакхаш дара вай. ГӀиллакхаш ду. أن يبكر بسماع الحديث, хьадис ладогӀа, хьадис мелла сихо яр, хьалхе тохар дуьйцуш вара иза.